He video hi upload that le ania. Nau pangbo chung chang kan ron ti chua khan kan thulak na diktok lowa oma wangin kan pai ta thungani. Kha nau pangbo dan chung chang kan ron ti chua khan miril ru ti nat pal kan nei ni chuan ngaihnawm na kan dil ngal boke. Rul ngan le muana anin sual. September ni ruk sang khat zakua somriat panga khan silung muana electric veng aizol chuan bairabi leilet bula rul ngan lian pui mai a hmua. Thingbula alo in kual rum lai hi nailu tuk taka a hmuani. A phuzok chuan rul ngan lian pui mai chu a rap ta a. Anal puala chuan tlu in a del ta a. Rul ngan in aron chuk tur le akut lek chu in nang tok chi in a ngonga a rek ta hlau mai ani. Rul nen chuan anin beita a. Rul chu a tal ta a. A meilamin muana chu a hem vak vaka. A ngonga a rek chu theito patran la in a thla ngam to silova. Chu rul ngan ronal tiat zetalian nen chuan anin chai ta vak mai ani. Muana chu thoa tuma an thu uai thina. Ma se rul chuan a kea zemin a vial thu zela. Rul chu a hantal tak taka. Muana chu a let nok mai. A meilamin a rem sang laia pianga hema. Rul chu a len ema wang le a chak ema wangin. Muana chuan a ngonga a re na chu a kutak hama wangin a tal chuak don ta a. A kut king ni in a rek ta a. Chu vele rul laka a kut veilam in ven na chu re na na man ta ka wangin rul chuan a taksa chu a zial tran ta ani. A oma le a konga zialin a kapkara te a zial ta zela. A zial khong ta tlat maya. Ti chuan rem le rem lova anin let ta zak maya ni. Rul chuan a mei khong tak mai chuan muana mong kua holatuma. Muana mang ang chu a aw ta vak vaka. Papakhat le a fanu pahni hi an lo om nai hlava. An va mu chuan mei chetlei rol pahni te chu thisukin an tlutareng maya. Ma se an pa chuan muana chu a han puita a. Chu pa soidan chuan minute thum lek po in tlai ta se among kua rul chuan a mein a holpop mananga. A thi nge yaring ani. Rul mei kom ngul laia chuan a kuai ta a. Akut le lamin rul luwa chuan a zai ta a. Chuta rul hantal tak chu an pahni po in an hne lo lek ani. Ma se riam nei zok na chu an din mun a thata zoka. Rul chu an that ta a. Muana hian apian at nulama at laphan ber hun ni hialina soi. Savom liam po ka beito a. Tun aya ka laphan hi ala lo wati. He rul ngan hi ronal tiat la ya lian ani a. Fit riat la ya sei ani. An in beina thing bulvel te chu an talbel hul mai. He rul ngan hi athan kin to ani. Muana hi tharui nga tak narvas nei lo huai takani a. Ani po hian kan in bei chung hi minute som panga vel ani ang. Arei tiala chantu phei chu nei lo ila katlom zokang ati ani. Thlasangin mi mulai thi sena the. October ni somni pali sangkhat zakua somriat paruk zirtop jing dar ni le achan vela. Pusang chuana pharmacy electric veng. Tuikhur veng te in lua bula thei hai kung om chu jinglam khowar don trepin mi tu ti hriat lo chuan aron soiri dur maya. Hemi thomri hria hian abula in nei tu pa chu chuakin. Pa ber chuan tu tenge ni khalai thei hai kung soiri vak ti in a han awa. Chumi hnuwa chuan amut san le tamaya. Reilo te an han mule a. Khua alo vara. An han har chuan anupui fanau te chuan an taksa chu vot nguayin an hria. Engti zia nge ni vot nguaya kan om ti in an han in enton vela. An mai le ngonga te thisen an lokai nuai maya. An han en chian chuan makan ti hle a. Angai na an shelo hle ani. An han ngai tua chianga. Zana an in bula thei hai kung ron soi vak tu khan thisenin aron the ni in an ring deuh berani. Khowar hnuwa thei hai buk an han en hnu chuan engma mu tur om lova. A chan le wang dik chi an hre thei lova. Thasang na tho ani ber mai om mange an ti ani. Hemi ma zan po hian an then om te vok chu zana tu tenge ti hriat lovin an ron khoi chiam to a.
chumi tumpo chuan tu te nge ti fia tuma an han en chuan a re tawang wang mai ani